Ministru Petróleu no Minerais hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak kona-ba progresu setór petróleu minerais nian. Enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha Palásiu Governu Dili, segunda-feira semana ne'e, Ministru Petróleu no Minerais, Vítor da Conceição Soares, atualiza progresu setór petróleu minerais ba bloku sira ne'ebé uluk halo ona konkursu públiku no iha ona prosesu elaborasaun negosiasaun. Fatin haree kona-ba bloku sira ne'ebé uluk komesa halo konkursu públiku, agora daudaun iha ona prosesu de elaborasaun negosiasaun ba PSC ne'e la'o hela, iha rai maran ne'e mós iha tasi laran, i depois kona-ba Timor Resources, kontinua atividade, i Greater Sunrise agora daudaun negosiasoens la'o hela, iha nivel bilaterál, entre Estadu rua, ne'e maka señór Steve Brown mai, i dokumentu sira ne'ebé diskute la'o di'ak tebes, governu rua ne'e ninia entendimentu la'o di'ak, PMC, PSC, mós rejime fiskál ne'e 100% ita-nia lei maka regula, i governu Austrália konkorda. I agora daudaun tama iha nivel trilaterál. Nia mós dehan Tratadu Marítima Great Sunrise, Ministru Petróleu no Minerais halo ona, sai referénsia legál no enkuadramentu legál kona-ba dezenvolvimentu kampu nian. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.